Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu fi haqqihi ta'ala al-qiyamu bi nafsi. Wa yajibu lan wajib bi haqqihi ing dalam haqqi Allah Ta'ala opo al-qiyamu ngajenengi bi nafsihi kalawan zate. Wa maknahu lan utai makna qiyam bi nafsi iku mufassarun den tafsiran atau den pertelaakeun ieu makna bi amroini kalawan perkara loro. Al awalu te kang awal saking amroen mubtada khabar ngabogaan rabit iku anau satuna Allah Ta'ala iku la yaftakiru ora butuhi Allah ila mahallin maring panggonan yakumu kang menggoni Allah bihi kalawan maha. Wasanilan utai kang kapindone amroen iku anau satuna Allah Ta'ala iku la yahtaju ora butuh ya Allah ila mukhassisin maring kang nangtuaken ay mujidin tegese kang ngonoaken wa hadasani dan santawi iki nyatane kang kapindho wa in kana sanajan ana ya Allah iku yastagni sugihi Allah anhu saking mukhassis atau mujid bil qidami kalawan tiheula la yakfi mangka ora cukup fi dalam hak Allah ku al istighna'u ngalap sugih liana hotoro jahri karena kumaret tege bodoh fi hadal pani dalam iki nyatane pan teh warna ilmu iku adimun kang pohara ieu khatar teh kumaret kebahayaan. Jadi kalau bahasa Arab khatar itu logat kita mah kumaret tapi logat bahaya logatnya mah bahaya. Itu karangan Syekh Ramadan Al-Buti fi khatori madzahibil arba'ah. Fala buddha mangka ora kawasa ora iku maujud fihi ing dalam khatarul jahli minat tasrihi saking mertelaakeun bil aqaidi kalam pira-pira akidah. Wa didulan utawi lawan qiyam binafsi iku al ihtiyaju butuh ilal mahali maring panggonan wal mukhassis lan perkara kang nangtuaken. Wa dalilan utai dalil ala dzalika ing atase mengkono qiyam binafsi ail qiyam tegese ngajenengi binafsi kalawan zate iku ana usatane Allah iku lawih taja lamun butuh ya Allah ila mahalin maring panggonan suwi ayatin tegese zat yakumu kang menggon ya Allah biha kalawan zat. Lakana mangka yakti ono ya Allah iku sifatan sifat aili anahu tegese li anahu kana satuna Allah iku la yahtaju ora butuh ya Allah ila maharin maring panggonan yakumu kang menggon bi kalawan mahal yakumu kang menggon ya Allah bi kalawan mahal ila sifat angin ing sifat idid datu karena utawi zat iku la tahtaju ora butuh ya zat zadatin maring zat takumu kang menggon ya zat jatnu awal biha kalawan zat muka dua zat takumu kang menggon ieu zat anu make alif lam marifat biha kalawan zatin wa qaulu lan utai anane Allah iku sifatan sifat suwiji iku muhalun mustahil ieu kaon id karena laukana lamun ana ya Allah iku sifatan sifat suwiji lam yatasib mangka ora narima kasifatan ya Allah bisifatil maani kalan pira-pira sifat kang bangsa maknawi wal masa makna wal maknawiyati lan sifat kang bangsa maknawi wahya lan utawi sifat iku wajibatu qiyam kang wajib ngajenengi bihi kalan Allah Ta'ala lil adillati kena arah-arah dalil ala zalika ing atase mengkono qiyam pada muttisafihi mangka utawi ora nono narima kasifatane Allah bidzalika kan mengkono mazkur iku batilun kang batil wa batalalan batil apa ma perkara ada kang nekani ieu ma ilaihi maring Allah wa walan utawi ieu ma iku iftiqaruhu butuhe Allah ilal mahali maring panggonan wa idza batala tatkala batal apa iftiqaruhu narima butuhe Allah ilal mahali maring panggonan sabata mangka tetep apa tadi istighna'uhu ngalap sugih Allah anhu saking maha wa walan utawi ya istighna iku al matlubu kang den purih
Walau ihtaja lamun butuh ya Allah ila muhassisin maring perkara kang nangtuakeun. Ay mujidin tegese kang ngonoakeun yujiduhu. Kang ngonoakeun ieu mujid ing Allah. Lakana mangka yakiona ya Allah iku hadisan kang anyar ya Allah. Sidehir ka mana? Hah? Diatur atuh sarena jadwalna ulah baragadang bae. Dia naon kana satu tingkalan kalakuan karena satune Allah iku layah taju arabutuh ya Allah ila zalika maring mengkono muhassis ilal hadisa angin perkara kang anyar id karena al qadimu utaidat kang dingin iku layah taju arabutuh ya qadim ilahu kade hadis wa kaunulan utawi onone Allah iku hadisan kang anyari Allah iku muhalun mustahil ieu kaon liana kana satu tingkalan kalakuan iku kon sama ko teman-teman dingin opo wujudihi wajib onone Allah wa kidamihi lan wajib kidami Allah wa baqaihi lan wajib tetepe Allah langgeng azatan apane zatan zate wa sifatin lan piro-piro sifate sifatin TJR jama muannas salim JR nasab ngan nasabna ku pasti. Menurut pendapat ulama bisriyin. Tapi jika ulama kufiyin mah tetap aja muannas salim nasabna ku patah lain ku kasrah. Jadi wa ma bita wa alifin qad jumi'ate yuksaru fil jari wa fi nasbi ma'ana afiyah menurut ulama bisriyin. Jadi lamun aya nu maca jama muannas salim nasabna ku patah tong disalahkeun. Bener kami eta pendapat ulama ku. Tapi rata-rata orang nyalahkeun bae da tadi teh urang mah di parabanana kitu we. Parabana jeropa jerna nasabna ku asra. Ropa ku doma jalan-jalan asliyah nasabku kasroh gaganti tina patah JR ku kasroh gagan asliyah jatil hindatu ro'aitul hindati marartu bil hindati. Yang selanjutnya wajibu pihakihi wajib kajat Allah qiyamu binafsih. Ya Allah itu berdiri dengan sendirinya. Awas berdiri di sini bukan seperti berdirinya manusia, hanya sebatas bahasa kiasan saja. Ini yang sering disalahpahami. Ya, berdirinya Allah dengan zatnya sendiri. Berdiri bukan seperti berdirinya manusia. Seperti kias. Kiasan sudah enggak ada, bab wajib. Dikiaskeun, bahasana teh nyaruakeun belut ke kana orai. Belut karena anu beda. Jadi kias di sini hanya menyerupakan saja. Ya, lain kias menurut ulama-ulama baheula. Allah itu berdiri dengan sendirinya. Jadi Allah itu layak takiru ila mahalin, tidak membutuhkan tempat, tidak juga membutuhkan kepada hal-hal yang mengadakan Allah, yang menciptakan Allah. Wa in kana yastagni anhu bil kidam layak fihi al istighna liana khatara jahli fi hadzal fan azimun. Jadi ini berkaitan juga dengan yang kemarin, lamun Allah butuh kana nu ngayakeun. Berarti Allah butuh kasipulan, misal kasipulan ge anyar deui pasti aya anu nyiptakeun deui, terus nu nyiptakeun pasti anu nyiptakeun terus tasalsul, saling berkaitan, tasalsul teh berantai. Ke daur muter baik di kadinya. Sedangkan di nasihat Allah temenang ayat daur, temenang ayat tasasul. Maka langsung Allah dijeplok lam yalid walam. Allah tidak beranak dan Allah tidak diperanakan. Sudah cukup. Bunda Maria atau Isa Bethlehem itu bohong-bohong. Ketika Allah punya istri, kemudian anaknya adalah Isa, itu salah, keliru. Lam yalid walam. Allah tidak beranak dan tidak diperanakan. Allah sudah ada begitu saja. Jadi orang ulah sampai mikir sebelum Allah sahanya. Allah saha nyiptakeunana panjang deui. Lamun Allah kaya nu ngayakeunana. Itu si Iyas ti sahanya, oh ti bapana ti sahanya ti akhirnya terus nyambung ka ditu. Ke moal aya tungtungna. Sampai nu apal urang 7 nya. Anak, incu, buyut, bau, jangka oreng, budak-budak, siur, sendok, garpuh, teko, panci, terus keturunan ka 10. Teu apal urang mah apalangan 7 doang. Terus ya, jadi perlu penjelasan. Jadi penjelasannya tidak tadi saja.
Karena memang kebahayaan bodoh ini sangat dahsyat azim. Jadi tidak mau tidak harus ada penjelasan tentang akidah. Bagaimana cara penjelasan yang simpel kayak tadi saja. Jadi kalau yang berkaitan dengan zat Allah tidak boleh tasalsul, temenang pabulit, temenang daur, temenang muter. Daur teh muter, tasalsul berantai. Dia butuh kali itu. Terus lamun cek fisika simbiosis mutualisme. Berkaitan kali itu. Itu kita membutuhkan madu. Madu dihasilkan daripada tawon. Tawon tina kupu-kupu terus muterkan kupu-kupu ke orang butuh karena kupu-kupu jadi butuh. Jadi masing-masing simbiosis mutua saling membutuhkan. Allah mah teu butuh ka urang. Arek sa ibadah, arek henteu teu rugi jeung aing. Itu Allah Subhanahu. Jadi lamun aya daur dan tasalsul itu enggak boleh. Wadiduhu al-ihtiyaj ilal mahal. Mustahil Allah membutuhkan tempat, membutuhkan zat sesuatu yang menciptakan Allah. Wa dalil ala dzalik al-qiyamu bi nafsi. Dalilnya begini. Seandainya lautahja ila mahalin, seandainya Allah membutuhkan tempat zat yakumu biha, kalau Allah membutuhkan satu tempat, berarti Allah itu suatu sifat, sesuatu. Li'annahu la yahtaju ila mahalin yakumu biha ila sifat, yang tidak membutuhkan tempat. Ya kecuali zat Allah Subhanahu wa taala, yang lain butuh tempat, kalau Allah tidak. Zat la yahtaju ila dzatin taqumu biha. Kalau zat itu tidak membutuhkan zat, karena zatnya sendiri pun diciptakan oleh zat Allah. Jadi moal mungkin butuh ka jelema. Moal mungkin butuhkan anyar. Jadi Allah sudah dengan sendirinya saja. Namanya qiyamuhu binafsi. Allah sudah berdiri dengan sendirinya. Zat Allah tujuan kita, endingnya kita ibadah kepada Allah. Wa kaunuhu sifatan muhalun. Kalau Allah itu sifat, berarti Allah itu, maka kemarin pemahaman Ibnu Taimiyah salah. Ada asma wa sifat. Asma itu nama-nama Allah, sifat itu sifat-sifatnya Allah. Kalau Allah sifat, berarti sesuatu yang membutuhkan tahayuz, membutuhkan tempat. Mustahil Allah membutuhkan tempat. Guys, pokoknya balikeun lagi lamun keur lieur-lieur balikeun kana mukhalafatun lil eta terakhir nama kadinya. Ya, terakhir nama mukhalafatun lil hawadits. Mukhalafatun lil hawadits. Dilanjut wa yajibu fi haqqihi ta'ala al-wahdaniyat. Wa yajibu lan wajib fi haqqihi ing dalam hak Allah taala apa al-wahdaniyatu sifat wahdaniyat. Bidati ing dalam zat. Awas wa fi sifati lan ing dalam pira-pira sifat, zat pira-pira zat, wa fi sifat lan ing dalam pira-pira sifat, wa fil af'ali lan ing dalam pira-pira pagawean. Wa mana wahdaniyati lan utai makna wahdaniyat iku la yahtaju mana tadi? Ayat baturan. Waalaikumsalam warahmatullah. Ahlan. Bisa. Pada Idris cari. Aduh, pura. Iya. Cari. Aila sifat ka mana ngan. Wa makna wahdaniyati lan utamana wahdaniyat fi dzati anna iku ana satune ieu zat iku laisa tarana ieu zat iku murakkabatan dan susunakeun ieu zat min azai. Ya min azai ya ditong didapatkan min azaa saking juz. Ini mah jamak bukan isim ghair musyarif, bukan. Min azain saking pira-pira juz muta'addidatin kang narima bing bilangan i azza. Wa yuqalu lan ucapakeun lidzalika kadhe mungkono murakkab min azza opo kam muttasilun fi dzat ka aya kam muttasilun fi dzat kam munfasilun fi dzat ka aya kam muttasil fi sifat kam munfasil fi sifat kam muttasil fil af'al. 5 nanti kesimpulan. Wa mana wahdaniyat wa kam muttasil wa annahu lan satuna tinggalan kalakuan iku laisa orana hunaka iku tep ing kono panggonan apa zatun pira-pira zat
tusbihu kang nyarupani ieu zat zatahu ing zate Allah taala wa yuqaulan den ucap lan den aranan lahu kadue nu tadi zat opo kam munfasilun kam munfasil fidzat lakinil wahdat tetapi ini utawi suwiji fidzati ilam pira-pira zat bimakna adami tarkibi iku tetep kalawan mana orangno tersusun-susun min azain saking pira-pira juz ulimat kang den kena waruhi azza minal mukhalafati saking nyulayaan lil hawadisi kadue pira-pira perkara kang anyar kama kaya kao kemarro kang wis kaliwat ieu mak wa ma'nal wahdaniyati utai makna wahdaniyat bi sifatin lam pira-pira sifat huwa ieu makna iku ada muta'addudiha orang ono narima bilangan ieu sifat palaisa mangka orang lahu iku tetep Allah taala apa sifatani sifat loro fil ismi ing dalam aran wa makna lan ilam makna wa bayanu dzalik dan peperdelaan mengkono ada muta'addud iku ana usatun Allah taala iku laisa oradono lahu iku tetep Allah apa sifatani sifat loro paksara mangka hale leuwih akeh min jinsin wahidin saking jenis kang suwiji kakudratain yaiku tetep kaya kawasa loro nya paksara mangka leuwih akeh wa ilmain lan ilmu loro wa aksara mangka hale leuwih akeh wa hakada dan seterusnya bakada wa hakada lan hayaling-eling kaya mengkono mazkur wa yuqalu lan aranan lahu kadue ieu wahdaniyah makna wahdaniyat fi sifatah i opo kam muttasilun fi sifat kam muttasil fi sifat wa ada munadzirilan oranono babandingan tiada tanding fiha ing dalam tadi sifat wa huwa lan utawi Allah iku ana satun Allah iku laisa oranono li ghairihi iku tetep kadue liyane Allah apa sifatun sifat tusabihu kang nyarupani ieu sifat sifatahu ing sifate Allah taala palaisa laka oranono li ghairihi iku tetep kadue liyane Allah taala apa qudratun kakawasan suwiji ka kudratihi taala kaya kawasane Allah taala au ilmun atawa ilmu atap kana kudrah jadi isim laisa ka ilmihi kaya ilmune Allah wa hakadza lan eling kaya mengkono mantu wa yuqalu lan den aranan lahu kadue tadi naon ada munadir opo kam munfasilun bis sifat kam munfasil bis sifat. Awas ketika Anda mendengar mutasil munfasil beda ya. Beda dengan mutasil isim domir, beda munfasil dengan isim domir. Jadi mah mutasil munfasil beda karena ima ilmu tauhid. Mutasil maksudnya pantai jeung Allah. Munfasil maksudnya kapisah jeung Allah beda. Ima ilmu tauhid. Babitisal minhu malayub tada walayali ila diyarun lain eta ieu lain. Wa mana wahdaniyat lan utai makna wahdaniyat bil apain lam pira-pira pagawean iku anahu satune Allah iku laisa orangna li ghairihi iku tetep kaduliane Allah apa pilun pagawean suwiji minal afali kang tetep saking pira-pira pagawean ayo kawanen arani lahu kadue ieu makna wahdaniyat fil af'al apa kam munfasil fil af'al wa amma kam al muttasil fil af'al mananapun utawi kam muttasil fil af'al lan pira pagawean iku pa in sawarna maka lamun ngarupakeun kita hu ingkam muttasil bi ta'addudil af'al malawan narima bingkilan pagawean bahwa mangka utawi ta'addudil af'al iku sabitun kang tetep la yasihu mangka ora sah jawab in sawarna ora sah apa nafyuhu nafine ta'addudil af'al li ana af'alahu kana satri pira-pira pagawean Allah taala iku kasiratun kang akeh min holkin kang tetap saking naon ngadama warizki lan saking ngarizkian wa ihyain lan nguripakeun wa imatatin lan ngamawakeun ila ghairi dzalik maring liyane mengkono mazkur wa in sawana lan lamun ngarupakeun ngajelaskeun kita hu ing kam muttasil bi musyarakati ghairillah kalawan gagembulan salian Allah lahu kadue Allah bahwa mangka utawi musyarakah iku manfiyun den nafiakeun ieu musyarakah aidon halimaning bi wahdaniyatil af'al kalawan pangkat suwijine pira-pira pagawean
bahwa mangkau teh Allah taala iku munfaridun kang ngijieun ya Allah bil khalqi kalawan ngadamal wal ihtira'i lan perkara kang anyar. Ihtira' naon? Bid'ah amanah al ihtira' melakukan hal-hal yang baru. Dalilnya Allahu badi'us samawati wal Allah menciptakan bumi lang-langit. Bid'ah ay min ghairi timsal. Ihtira' mutawahhidin turkang suwiji bil ijadi kalawan ngonoaken wal ibda'i lan nganyaraken. Ibda' dina bid'ah. Entak lamun rek disebut bid'ah ulah bari malotot kudu bari seri supaya mustame teh teu sakueum. Khalaqo hawe ngadamel ya Allah al khalaqa ing makhluk wa malahum lan ing pira-pira amale khalqa. Wa qadaran masti akan ya Allah arzaqaum ing pira-pira rezekine khalqa wa ajalahum lan ing pira-pira ajale. Berangkat ka indung-indungna ya. Keur ngaji itu kalau dilepaskeun. Bisa mawa ieu tambang kebo. Ya, walhasil anal wahdaniyat asyamilah memang setelah kita teliti yang tadi barusan di logo itu memang agak sulit dipahami. Jadi kesimpulan nanti walhasil anal wahdaniyat asyamilah. Baik. Wahdaniyat wahda 5. Nah, ini namanya tasjir. Tasjir itu dari sajarah. Di bahasa tasjir kalau kita bilangnya apa? Jadwal, judul. Ya, ini tasjir. Membentuk seperti dahan pohon. Ini tasjir namanya. Ya. Nanti kalau ilmu-ilmu nama anahul wajib. Versi ini nih anahul wajib atau anahul tatbiki. Ini adalah ilmu alat, ilmu namu yang memang kontemporer, tapi memang mudah dipahami. Tapi kalau kita cari keberkahan ya jauh dengan jurumiyah. Tapi kalau nahwul wadi itu caranya begini, ya, isim terbagi 3, selalu bikin tasjir untuk lebih memahami. Kalau yang ulama-ulama dulu kan nggak ada sistem tasjir. Nah ini pun sama. Di sini nggak ada tasjir, kita bikin tasjir. Wahdaniyat. Baik, ini abaikan saja. Lihat fokus ke dia. Kam. Bikin mutasil sifat epidat ya mutasil lawanan kam mun jadi supaya ke atas epidat kene jadi ada 2 yang satu cuma fil af'al saja ya non kam mutasil nah sifat. Yang keempat kam mun hasil sifat. Yang ini kam mun fasil nggak ada mutasil mun. Justru kalau ada kam mutasil tadi mun fasil fil af'al. Yang berkaitan, yang nyambung. Kalau memang ada kam mutasil fis sifat, kam mutasil fil af'al, kata Syekh Nawawi, ini pembahasan akan menyabang, akan jauh, akan melebar, akan pabulit. Karena sifat af'al, li'anna af'alahu ta'ala kasirah. Hal-hal yang dilakukan Allah itu banyak, menciptakan, memberikan rezeki, mematikan, imata ila ghairi dzalik. Ya. Maka wa in sawarna bi musyarakati ghairillah fa huwa manfiyun aidan. Yang jelas sesuatu yang sama dengan makhluk itu pun sama dibuang, manfiyun dihilangkan saja, ditiadakan. Tetap akar-akar nama kembali kepada mukhalafatun lil hawadits. Maka saya tekankan kemarin ayat yang surat Asy-Syura ayat 11 itu adalah patokan dari semua ilmu tauhid, laisa kamitslihi syai'un. Surat Asy-Syura ayat 11. Jadi ketika otak kalian memang sudah tidak bisa menampung memahami apa yang ada dalam ilmu tauhid, guys balikin pokoknya mah enggak mungkin Allah begitu.
kok Allah harus sama dengan makhluknya? Tak patokan mukhalafatun lil. Kalau memang otak kita belum sampai ke sana, terus balik ini buru-buru balik dewe, daripada tenepi, ini balik deui. Itu isi tengah-tengah deui asyura. Nanti kita jelaskan, yaitu di logo berikutnya. Walhasil anal wahdaniyat asyamilata li wahdati dzat. Walhasil utai perkara kang hasil iku anal wahdaniyat asatna sifat wahdaniyah asyamilata kang ngawengku ye wahdaniyat li wahdati dzat kaduwe suwijine zat. Wa wahdati sifat lan kaduwe suwijine pira-pira sifat. Wa wahdatil af'al lan kaduwe suwijine pira-pira pagawean. Ikutun bi tuh nganapikeun ieu wahdaniyat kumuman ing pira-pira kumum beberapa kumuman khamsatan ing pira-pira khamsatan kan 5 al kamul muttasilu bidzat nyatane suci kam muttasil bidzat wa huwa ta ieu kesimpulanana al hasil pan goyatul amri mula usul kalam pendekna kata ringkesna carita ke bawon urang balik tanggal 28 mulut wa huwa naon tah kam muttasil iku tarkibuhu narima kasusune Allah min azain saking pira-pira juz wal kamul munfasilu lan kapino kam munfasil bidzat naon kam munfasil bidzat wa huwa at-ta'addud. Baik, di sini kita kasih contoh. Benar ya? Tarakum. Ya, tarakum atau tarkim. Kalau tarkim baktarnya min azza kam mun pasir ini apa? Ta'ad itu enggak salah mana penghapus salah ya panahnya lah itu aja repot nah nantinya itu panah mana entak bola ya namanya ya Prabu Siliwangi ngaran aslinya Pamanah Rasa Pamanah jelas meninggali Prabu Siliwangi terus sampai jelema teh entak disebutna Pamanah Rasa Prabu Siliwangi. Nah, ta'adud mustahil Allah itu berjumlah banyak. Maka ada di dalam wahdaniyat. Wahdaniyat kam munfasil maka menghilangkan atau menepis keraguan bahwa Allah itu berjumlah banyak. Ta'adud di sini berarti dalilnya apa? Qul huwallahu. Nah, kemudian ketika dalam bahasa Arab ilmu bayan dalam bahasa Arab ketika seseorang belum memahami satu kalimat boleh dipakai taukid. Maka Allah pun sama, qul huwallahu ahad. Kemudian di ayat yang lain, inna ilahakum lawahid. Sudahlah pakai inna, pakai lam sumpah. Itu berarti ketika seseorang bertanya kedua kalinya pakai inna zaidun qaimun, terpercaya inna zaidan qaimun, terpercaya kene inna zaidan la qaimun, terpercaya kene wae tonjok guys saya terus 3 kali atau entar ke sembarang untuk ujug-ujug inna zaidan qaimun henteu. Jadi ada maknana. Hayang nyaho makna mana dina bahasa Arab ya ngaji ilmu ma'ani. Namanya piro ilmu nu ngabahas tentang makna jurumiyah atau makna ilmu alat. Lamun kuliah mah sebutna sastra Arab. Lamun ieu mah bahasa sehari-hari ngaranna ilmu nahwu. Lamun hayang di jeroan ilmu nahwu itu maksudna naon, itu maksudna naon, sifat itu maksudna ilmu ngajina sastra Arab atau disebut dengan ilmu ma'ani. Aya najhar maknun. Itu bertahap. Nya nu penting mah urang johar maknun timu, tauhid timu, ulah johar maknun aya nu ngaberebet alatna. Kalau bah ngaji mah urang lieur. Nya nu penting mah urang pengamalan. Rejeung bisa paham jeung katalar kabeh we bihaisu yakunu kalawan sakira-kira ono yakunu punaka ikut tetap ing dalam kono-kono naon tadi ta'addud opo ilahun sanin
Pangeran kang kapindo paksaro mangka hale kang leuwih akeh. Kasih tanda satu biasa kasih taklek. Ini yang disebut dengan kemarin bahwa ini akan dijelaskan taklek tahrijnya daripada hadis atau penjelasan. Biasa paksaro tulis dina lafaz paksaro tulis angka 1. Nanti kalian tulis di atasnya qauluhu atau langsung saja kieu di luhurna tah. Kosong. Ayat Quran tulis. Maka ayat Quran ini satu sama lain saling berkaitan. Qul huwallahu ahad berkaitan dengan law kana fihi ma alihatul fasadata. Seandainya di bumi dan langit ada dua Tuhan, pasti hancur di bumi jeung langit. Cek Tuhan bumi hujan ulah, cek Tuhan langit gitu. Salembur aya 2 RT, riuh. Cek RT ieu Agustusan dangdutan. Cek RT itu pengajian menang mana? Dangdutan sih. Entak sama. Main. Maka nakliyah, maka main kemarin akal sama nakol. Akal itu pakai daya pikir kita, nakol dalil. Bayangkan saja, satu kampung 2 RT, enggak bakal benar. Begitu juga dengan Allah. Pakai akal heula. Entak kata Imam Asy'ari dalam kitab Johar Tauhid, justru ilmu itu didasarkan dari akal. Tapi akal bukan berarti harus jadi patokan dasar. Akal ini membawa untuk memahami nakol. Kalau orang yang nggak punya akal, nggak mungkin bisa berpikir di lemah gelo. Maka tetap akal bisa ngikut dengan nakol. Sama dengan khutbah Jumat. Mengapa kita harus pakai khutbah atau pakai tumbak atau pedang menghayati? Bukan pedang Islam didirikan atas kekerasan pedang, tapi pedang ngikut menegakkan agama Islam. Itu pakai akal heula. Karena pakai nakol. Dari mana? Law kana fihi ma'alihatul la fasadata. Kita fahadanil kamani manfiyani bi wahdati zat. Keduanya ini tertolak. Dengan ada batasan wahdah fi zat. Fahadani mangka utawi ki karone al-kaman kahadzanil kamani mangka utawi ki karone kang loro iku manfiyani den nafiakeun den hilangkeun ditepis buang jauh-jauh bi wahdati zat kalawan suwijine zat Allah. Wal kamul muttasilu fi sifat lan kaping 3 kam muttasil fi sifat ieu tah. Naon wa huwa lan utawi ieu kam muttasil iku at-ta'addudu narima bing bilangan. Bisa? Berat? Nah, tadi kencengan tapi buru-buru dibawa. Mana tuh lengit? Ajakin main syaanya tuh. Main Mana tadi? At-ta'addud wa huwa lan utawi kamu ta iku at-ta'addud narima bing bilangan fi sifatihi. Ing dalam si piro-piro sifat Allah Ta'ala min jinsin wahidin kakudrota ini kaya kawasa loro fa aksara mangka hale leuwih akeh. Ini salah satu sempat yang ditanyakan oleh saudara kita, yang dimaksud dengan kudrota ini apa sih maksudnya? Dua kekuasaan, dua ilma ini. Ini loh, ini kuasa, ini kuasa. Jadi kadang-kadang ke ini bisa, kadang-kadang enggak bisa. Contoh, kita itu punya kudrotain. Bagi Allah kedua kekuasaan itu enggak mungkin. Satu hari kita bisa nolong dia. Orangnya itu juga. Katakanlah si fulan. Siapa namanya? Haikal. Haikal ini menolong Fauzan. Nah, hari ini bisa. Puasa bisa kan? Besoknya jangan, sorry bro, gue lagi gak punya duit. Jadi puasanya ada dua, ada enggak, ada bisa. Ada enggak bisa, ada enggak bisa. Nanti kadang-kadang waktunya si Fauzan ngasih, yang minta enggak ada. Tapi kalau yang lain ngomong ke si Haikal ada. Jadi dua kuasaan seperti itu. Allah mah tidak akan seperti itu. Rata full. Allah itu enggak mungkin ilmain, dua ilmu. Ada yang bisa, ada yang enggak. Di ilmu ini bisa, ilmu ini bisa, ilmu ini bisa. Semua Allah bisa. Tidak semua sama kailmain. Jadi manusia ini nanti ilmunya terbatas, adanya tidak ada dulu. Imam Ghazali pintar, Imam Syafi'i pintar ya, tapi dulunya waktu bayi enggak bisa apa-apa. Kita sekarang pintar ya, dulu sebelum mondok enggak bisa apa-apa. Tapi Allahnya pintarnya tidak terdahului oleh sifat bod. Awas, hati-hati.
Allah dua esa. Yang ini bisa, yang ini enggak. Berarti sama-sama manusia. Kalau Allah sama manusia, enggak mungkin, mustahil. Lalik lagi ke mukhalafatun lil. Makanya itu patokan dasarnya Asy-Syura ayat 11. Ya, laisa kamitslihi syai'un. Wa huwas samiul alim. Eta wal kamul munfasil pihak dan kaping papat kamun fasil pihak yang dalam sifat bahwa tawi kamun fasil iku ayatuna yang ta'ala li ghairihi ta'ala iku tetep kadeulian Allah ta'ala apa sifatun tusbihu kang nyerupani ieu sifat tawi sifat Allah ta'ala sifat yang menyerupai sifat Allah ka ayakuna kayan ta'ala li zaidin tu iku tetep kadeki zaid apa kudratun kawasa yujadu kang den temu ieu zaid biha kalawan kudrat wa ya'damu lan ora nono ieu zaid biha kalawan kudrat kadang bisa kadang enggak gitu ge simpel nama kakudratihi ta'ala kaya kawasannya Allah ta'ala au iradati takhassusi syai'i atawa ngarepakeun nangtuakeun ing perkara suwiji bibadil mumkinat kalawan saware pira-pira perkara kang ngangkeun contohnya yang saya tadi Haika dan Fauzan sebagian bisa sebagian enggak Allah mah enggak begitu bisa kabeh ya kita menguasai ilmu ini pasti ada kekurangannya ilmu ini begitu karena nobody's perfect ya enggak ada sempurnanya manusia tak ada gading yang tak retak kecuali Semen Gresik iklan promosi au ilmun muhitun bijamil asya ilmun atau ilmu hitun kang ngaliputi ilmu bijamil asya wal sakabe pira-pira perkara wa hadzanil kamani utawi iki karone kamlor iku manfiani den nafiakeun ieu kamani biwahdati sifat kalawan suwijine pira-pira sifat terakhir wal kam munfasilan kaping 5 kam munfasil fil af'al dalam pira-pira pagawean wa tawi kamun pasi iku ayakuna yen taono li gairi ta iku tetep kadiliane Allah taala apa fi'lun pagawean sujin af'al kang tetep saking pira-pira pagawean ala wajhil ijad ing atase dadalan ngonoaken wa innama yunsabul fi'lu lidzalika laghair ala wajhil kasbi wal ikhtiyar wa nama yunsabu angin pasnya den subangsaakeun opo alfilu pagawean lidzalika laghair kare mengkono nyatane lian Allah eta ma ala wajhil kasbi ing atase arah-arah usaha wal ikhtiyari lan pamilih kasab ikhtiyar wa hadzal kamu ta iki nyatane kam iku manfiun den apiakeun ikam bi wahdaniyatil af'al kalawan wahdani kalawan sifat suwijine pira-pira pagawean ta'adud fi sifat ya ta'adud tidak ini ta'adud sifat munfasil tasbihu sifat namun berarti tasbihu sifat sifatnya menyerupai ini nggak mungkin ya 1 2 3 4 kamu fasil fil af'al terakhir contohnya di mana tadi ayakuna li ghairi tafilun min af'al ala wajhil ijad ya menciptakan ala wajhil ijad seperti manusia menciptakan kursi tetap aja bahan bakunya dari Allah bukan dia sendiri yang menciptakan dan pada intinya nanti kembali kepada Allah. Ketika kursinya misalnya gambar Garuda, kursinya bagus sekali. Nah, maka yang disanjung adalah penciptanya. Siapa? Orang tukang yang bikin kursi. Tapi pada intinya ketika yang disanjung yang bikin kursi, berarti hakikatnya zat Allah Subhanahu
Dia hanya sebatas ala wajhil kasbi wal ikhtiyar. Hanya sebatas usaha saja menciptakan kursi. Tapi kalau ditanya, dari mana itu kayunya? Siapa yang menciptakan kayu? Tetap aja sama Allah. Jadi manusia itu tidak akan sama dengan Allah, dan Allah tidak akan sama mengerjakan. Tapi mengerjakannya beda. Dia ala wajhil kasbi wal ikhtiyar. Ya Allah ala wajhil ijad. Saking enggak boleh samanya manusia dengan Allah gitu ya, guys. Maka kembali lagi kepada fokus permasalahan Asy-Syura ayat 11, pasti kadinya dia balikna laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul alim. Guys, endingnya kadinya, guys. Saya ngerti panjang kita berdebat dengan tetangga sebelah si eta. Ulah si eta pokoknya. Si eta mah ibadah mah tadi pikiran neangan Allah. Allah bersemayam di aras. Eta naon? Hati Anda terlalu jauh dengan Allah. Maka kami dekat dengan Allah. Nahnu aqrabu ilaih min hablil warid. Kami lebih dekat dengan Allah daripada urat nadi. Ente mah kajauhan, Allah di aras, jauh teuing. Anda mah nya urang mah deukeut gitu we. Allah ada di mana? Nah, jawab, bikin kopi atau bikin susu ya. Kemarin. Nih, minum susu. Terus saya kan nanya Allah ada di mana? Ya minum dulu susu. Kalau bisa bawa kardusnya, baca itu proteinnya sekian miligram. Berarti ini ada proteinnya kan, karbohidratnya kan, ada vitaminnya kan, ada segala macamnya kan, ada. Nah, ketika setelah saya cek di sini 1 gelas susu, Anda tahu nggak di mana letak proteinnya? Nggak tahu, tapi ada efeknya, ada. Saya sehat, gemuk, jeung pipi gembil. Allah pun ada efeknya mana? Kita dikasih rezeki, dikasih kredit, dikasih hidup, dikasih hirup. Jangan pernah menanyakan Allah yang jelas. Allah aya, tengah sebur yang susu kabanget sia ya. Kita hari tengah dikene we bekok sia. Pertama jurus terakhir dari lut kita santai ya. Wa hadza kaman fi wahdaniyatil tidak was ulah panas ting tidak. Wallahu a'lam bishawab. Minahus saniyah.